sor aprang pen bang ram hok ke long tang along li lai hui rong asar tum bang patta ki pitang along li si alang li tum ke cancel dun at si amethang along li pu ji pusi ladak ako hydroelectric project nang biji pu lake ni tum che kroi dun de Aphlc ke lason hydroelectric project itum nang ni itum hala am tereng da do et lo itum ban thang da lewe la posi ke nang ye bang ke micro hydro project bang ke nang ji ni li chini la bang ke seta la le claim lo te messenger la ke claim lo te la ke long le eviction ke nang ji putaka li la ke jer soviet ji la ke la bang ni tum kroi seta non akethe hydel project bc adani ambani atom han psg poisa dak pen si wan ji ut kon ma yin te ho 50,000 crores a poisa wan at lu putar julong la posi la ke ni tum che kroi dun de la ke karbiang long ka chu yora kam lo la ke la hello ni tum che kroi dun de la si pini ni tum dak meeting edu meeting kali abinong pini tum procession si ke dam ji pu amad la dak council tum police tum han pu man neli tum han permission na pe pi pe de la si son la ke permission na pi pe ke la ke constitution kapi phuk lo karkan lo la ke athema constitution along article 19 along ke tok do public tum an ke insam jin hut ke 163 BNSS pen order yung si avik pulutang te ilitum procession freely dam long pen jat alam je than long pen ningje long sita non ke ilitum pan paningje long lidet lo itum han procession na pe dam long lidet lo la ke constitution karkan lo itum council atum la sin itum la ke oppose lo mo phigen ni litum ta son constitution arkan ra nang claim dun verde ni tum ta chekroi dun de ji la son kam pake tang te la pini la meeting nang ke dun abang pu bang pitung ke amethang aning hang pen tong ke nang ke dun pini nang dun ga amethang aning ka hang pen lok lo ni tum Aphlc long meeting ke do anta rata tum nang dun anta amethang aning ke hang pen amethang khoros pen si wang kaita sona khak se BJP tum ke kai ke ta ke nam lok hala tum BJP dengan kaita ke nam la pen hala tum ke urunodoi pen pota nang pipo pini ni pu si pupu la pen poisa nang pipo puan ke poisa ta siga phokep bak piling titi la puson ni tum arjulong ta ke dam tang la MLA self help group tum hansi la BJP tum ke bewahar baret la pu di fuel e la bida singing lenga lam the putha ke nang tum ki si jong dun ni tum ke jong dun ni tum ke government men demand et lo governor phanta lo ps lo la ke sel bida singing leng ke la ke male prostitute lo alang li ke male prostitute la pen hala upumayong de mirdalin pubodi mirdalin teron pi la ke prostitute lo female prostitute lo la si prostitute ke ni tom phan MLA nang ni la ke moral turpitude pulo la so tengke BNSS atengke section 68 pen 69 ateng la phan bisarvek nang ji la pen itong karbiaron ateng pen karbiricho bisarvek nang ji la pen dak rong asar la pen ke long riasar dak do pusipu long riasar tum bisarvek nang la pen ni tum lo pidam etlo ka bisar je phan recho phan na pidam etlo tang te la ke dam tang la dengi mo pamolong puthimi ke mang 2.0 long